sasany zegny navita fianaragna magnano jambilo, sasany navita fianaragna lasa magnano papa sauce, magnano mama sauce. De aminao amizay zegny ino zegny avy amin'ny raha karaha igny zegny? Amina manokana aloha ny avy amin'ny raha io tsy de hoe ino loatra fa tiap entreprise aketo mirecruter ou mpianatra diplômé reo. De igny amin'izay nefa ny fiainana mandeha zareo tsy maintsy mitady vola. Ore mandreny zoky zandry rahalara na bavidraby ato za miaraka amin'ny masera Clovina, kalkono Clovina, ça va? Yeah, ça va, bonjour Oliviabe. Bon, za mikaikanao Clovina e, nikaiko anao zegny concept nakahy zegny concerne jeune fou. De maro zay problème iagnantsika na au niveau ny fianaragna, na au niveau ny fiarahamonigny, na au niveau ny fifandraisagna miaraka amin'ny olo jiaby, maro zay problème iagnantsika zegny koa. De za amizay zegny kaikanao eto zegny problème hitako nikaiko anao zay problème resaka ny tanora mianatra amin'ny université. Alohan'ny za mipidriky sujet zegny asiako tseny kanao présenter tegna anao. Yeah. Angarako Clovina, za 20 ans et je suis une étudiante en droit. Ça a demandé TikTok hela. Anao mianatra droit zay tsy zegny? Afaka hoe azavizavainao aminakazy karakory zegny natonga anao zegny nisafidy filière droit? Zitsy de tegna safidiko loatra tam voalohany fa tagnatin'ny raha tagnatin'ny choix-ko fogna fa ny tegna choix tegna tiako marketing fa za fa indroa nagnano concours de tsy concours moa zany nizareo fa nizareo ino mo filaza sélection de dossier. De tsy efa letry série nahy tam lycée tsy nety izy tsy afaka. De fa nagnano concours business international igny za de najanoko satria za tonga de nagnano concours droit ko tonga de natako aby jiaby de igny tonga de nafaka zaha tonga de igny fogna tohizako. Okay, anao zegny tsy niambigny fotoagna le tianao boko volaninao le marketing tianao volaninao. Okay, na ino anao tsy niambigny fotoagna zegny mipopody hagnano concours zegny nefa igny zegny raha tegna tianao natao fa olionao direct nivadiky tam droit. Tagny mahay mandeha de efa igny nafaka zaha de tonga de igny fogna tohizako fa marketing ndraiky mbola atako fogna zay satria fa amizay fa misy ny université en ligne makasika mibahagna bebe kokoa marketing de mbola atako fogna zegny. Hitanao Clovina, mahatonga za nagnotany anao zegny maro zay jeune mianatra amin'ny université diso filière maro mitrehitre raha izy. Misy sasany koa zegny au moment ny fianaragna fa vita izy zegny diplôme tsy mifagnaraka am'le asa misy. Nianatra izy 3 ans après izy mbola mianatra io izy vomahazono fa tsy nifagnaraka amin'ny raha tadiaviko le fianaragna nataoko. De ino zegny mahatonga jeune tafagnano karaha igny? Maro be satria ohatra le na le voafaka baka vo bachelier igny maro namana hoe nda hagnano médecine, hagnano droit, hagnano gestion, magnisafidy filière na magnaraka fogna satria tsisy argument na fa hoe andeha fogna. De igny nefa tsy mifagnaraka aminao. Anavake igny baka ohatra ko tonga L3 tsy mitovy amin'olo hafa namana le nagnano anao lasa izy fa mahay izy tsy misy repêchage magnano zany nefa anao magnano repêchage fogna ohatra de double de igny anao tonga saigny amizay hoe raha to tsy mety aminahy. Avake koa sasany le influencer ny famille ndraiky ray aman-dreny ohatra hoe famille-njare jiaby médecin aby fa docteur aby jiaby de anao tsy maintsy magnaraka nefa igny raha tsy tianao aby nefa de tsy maintsy forcing. Anao zay tsy maintsy forcing fo zegny nefa hoe raha tsy agnatin'ny lohanao aby andegnano izy fa noho io zegny hitanao ro jiaby agnatin'ny raha fa antena tiagnaraka fo eky fotony fa igny nefa amizay anao tsy voatery ho tafaboaka amizigny amizay. Ke dikan'izay mazo antena koa fa afaka baka izy ma tsisy hoe mpampianatra na tsy haiko ino zay mivolagna hoe fa tokony hoe magnambara lalagna zegny hoe fa tokony karaha ty raha hoe raha ataonareo nareo koa fa afaka baka tokony karaha ty mba aizanareo fa nareo koa tsy ho diso au moment anareo fa mianatra agny. Misy mpampianatra magnano zany na misy ara misy magnano ino mo le salon d'étudiant. Ya salon d'étudiant regny fontry be de igny amizay managno anazy sady ohatry magnano publicité koa sasany amregny. Ke amin'inao zao ty zegny anao tsy atahoranao diso filière nefa anao zegny
anao to volagnao revirevinao le marketing nefa anao zany de nagnaraka droit amizay. Izy ndraiky igny marketing tegna choix-ko fa droit ndraiky tsy hoe tsy tiako izy tiako ny asan'ny mpagnano droit ohatra magistrat regny avocat ndraiky tsy tiako ndraiky juge fa ohatra raha magnandregny tiako ndraiky regny en plus hiditry mpiasa mpanjakagny igny tegna ny choix za ndraiky tsy mieritreritra hoe disy filière aminazy. Bon azava aminaka amizay ino antony tsy atiavanao magnano avocat ndraiky juge? Azava fo yake juge ndraiky avocat asa tegna tsara fa amina manokagna malôha le magnano juge tegna tsy voako satria tegna feno corruption malôha zegny tegna tsy de tiavako azy loatra de le mijuger tsy mety aminao tsy mety aminahy. Bon le izy boka tegna feno corruption volagninao anao tiako magnazava raha izy fa anao nianatra droit ino zay le corruption agnatin'ny raha izy azavazava aminaka mai ohatra ana zany zao juge ana tegna hoe tsy te hiditra agnaty le corruption fa tsy maintsy tafiditra fogna ana satria ohatra hoe misy ologno indesigny amin'ny tribunal de ana mijuger hoazy anefa io ologno io mi-influencer be ohatra politicien raha magnanjany ameny chantage ana na magneky vola na anao vonono raha ohatra raha magnanjany zany ko diako mizaha film loatra donc za na raha magnanjany igny tsy de tiako de tianao amizay zegny hoe voatery anao tsy maintsy tatrany pression le pression mihitsy zay tsy tianao amile raha zegny ke anao amizay nianatra zo zegny anao zay tsary nieritreritry hoe fa bon za hianatra raha ty hoe mba hoe agnova raha agnatin'ny fagnanaovagna avocat agnatin'ny anao juge zegny agnatin'ny monde io mihitsy zay tegna feno corruption anao zay tsy eritreritry hoe fa atao za hagnano raha ty zegny mba ampiova le système ty zay fa mba tsy hidoko karaha io sa anao iambigny fo zegny ano raha fa anao tsy na agnano zany baka mbola sarotro be ko eto Madagasikara baka raha magnano zany fa mila fotsiny ana magnano azy ny raha vola fonga baka antegna hiasagna fa le hoe agnova le hoe tsy agnisy corruption tegna mbola lavitra ezaka sarotro marigny tegna mbola sarotro. Bon tanora mianatra amin'ny université ino aby le asarotany fiaignana iagnany tanora amin'ny université? Resaka exemple malôha le université mpanjakagna zare zany ohatra tegna feno difficulté satria mandigny bourse anefa bourse tsy mety avy de nefa ny ampianaragna mila mividy ohatra document polycope tsy maintsy miala amin'ny volana nefa ny besoin misy de lasa igny amizay mahatonga le mpianatra miabandonne avake de igny amizay mahatonga mpianatra reo magnanognano foagna sasany mbola te hianatra de lasa mitady vola de lefa le vola tsy azo amin'ny raha tsara fa ohatra sasany mitady papasosy aminao manokana zay de akoatrany bourse zegny Clovina Mbasy de ino zegny le raha hitanao mampiavaka université mpanjakana ndraiky université privé? Amin'ny université fanjakagna malôha izy tsara fa misy mpianatra 1000 étudiants agnatin'ny salle io anako amin'ny bas-fond kagny mipetraka tsisy raha regny en plus lasa distrait afara tsy ao mpampianatra raha mandigny karaha manazy fo ny sasany re mpianatra amin'ny privé reo zare valoriser kokoa ny raha tany tegna hoe vovozaha tsiraikiraiky marigny raha volagninao zay amin'ny université mpanjakana volagninao fa 1000 étudiants agnatin'ny salle araiky boka mpampianatra araiky fo amin'ny université privé amizay volagninao anareo tsy maro de anareo amizay zegny afaka surveiller-ny le professeur tsiraikiraiky anareo jiaby agnaty ao kanefa ndraiky malgré zegny fa université diplôme amin'ny université fanjakana fo zegny matetiky reconnu ny fanjakana fa misy sasany amin'ny privé io tsy reconnu atsika tsidriky lalagna amizay fa atsika hivadika amin'ny sujet hafa amizay sujet eto amizay zegny sujet mikasiky université à Madagascar eto hoe tsy mampitovy izy amin'ny université ndafy agny zegny ino zegny avantage anao koa mianatra amin'ny université à Madagascar eto avô ino avantage anao koa zegny mianatra amin'ny université ndafy? Maro tsara ny université aketo fa misy dikany matoa zanak'olo manambola aby reo alefanjare andafy agny zany ka zare anefa ny université aketo misy efa reconnu international. Aminao amizay Clovina zay exemple karaha ataonao anao nianatra droit de nianatra droit vitanao sika tamin'ny farany fianarananao izy ty izy ka mifarany anao navita zo de karaha ataony mafa maro tatrany raha karaha zay de eo amizay après izy amizay hoe karaha raha volagninao to igny hoe jeune navita fianaragna après amizay lasa mitana cash point nefa zegny tsy mifagnaraka amin'ny le
raha ny anaran-tagny. Sasany baka navita fianaragna, sasany lasa mivarotegna. Sasany zegny navita fianaragna magnano jambilo, sasany navita fianaragna lasa magnano papa sauce, magnano mama sauce. Boko misy sasany koa zegny baka mavita fianaragna lasa mandeha mivarotro friperie, magnano vente en ligne. Za tsy volana ro raha ratsy. Araka fahaizantsika hoe valeran'ny fianaragna zegny, tsy tokony zay zegny le asan'ny fagnaraka amin'ny le raha natao, le fianaragna nataondrozy. De aminao amizay zegny, ino zegny avian'ny raha karaha igny zegny? Amina manokana aloha ny avy any raha io tsy de hoe ino loatra fa tiampy entreprise aketo mirecruter o mpianatra diplômé reo. De igny amizay nefa ny fiainana mandeha zareo tsy maintsy mitady vola. De zay tsy magnano le asa ratsy, mitady vola honnêtement zareo, mivarotro raha magnano zany. De nefa ny sasany am'iregny ndraiky misy tegna tafa. Misy tegna tafa amin'ny raha ataondreo ina malgré zay le raha ratsy fa fitadiavagna vola raha misy. Voalohany fogna izy mafimafy fa aveo zareo ohatra sasany ohatra miditra misehatra ny vente en ligne regny, managna boutique. De ny sasany mihira ohatra sasany raha magnano regny. Mbola efeny le baka amin'ny fianaragna tsy tognombona fa viany raha karaha igny izy ty. Anao boka hitako hoe anao managna abonné maro agnatin'ny TikTok ao. De nefa anao mbo mianatra amizay zegny. De sagnatria ny vava, araka fahitavanao réalité misy Madagascar eto amizay zegny. Amka misy anao zao ty. Anao sady magnano TikTok, anao actif be agnatin'ny TikTok ao. Izy koa zegny fianaragna anao zegny tsy tafaboaka zegny. Est-ce que hoe TikTok ataonao zegny possible isauver anao? Tsy de mianteritra loatra amin'ny TikTok za. Ah bon? Fa anao fa juste plaisir fogna raha io. Plaisir. Fa ndraiky azahoanao vola zegny izy. Mahazo vola za ndraindraiky. Izy koa karaha zay basy hoe vu que le raha zegny vola de fa presque zay fa raha mianime fiainagnantsika eto raha zay tsy azoko zay tsy azo asitriky zay. De fagnanaovanao TikTok io ty. Raha io zegny tsy miampesy anao hoe amin'ny fianaragna ataonao. Za privilégié kokoa amin'ny fianaragna anazy satria za teo igny somary variagna tamin'ny L1. De igny nahatonga maro be matière tsy maintsy nampody. Fa TikTok io ataoko juste plaisir raha magnano regny de rehefa moment libre za de magnano azy. Fa tsy hoe TikTok tonga ataoko ambonin'ny fianaragna. Fa io zegny tsy hoe ke raha io zegny nanao maro abonné zay de hoe anao hianteritra amin'ny raha io fa izy possible anao mbo agnajanogno zo teteky agny. Agnajanogno TikTok. Izy ndraiky tegna tiako hoe passe-temps-nahy magnano TikTok. Fa tsy haiko afara agny fa tsy zay boka fa exemple azo agnano ninty agnano andefa dossier anao zegny mahita asa anao amin'ny entreprise. Ro amizay mizaha hoe fa olo ty karakory izy agnatin'ny réseaux sociaux, karakory izy agnatin'ny TikTok, karakory izy agnatin'ireo plateforme. Misy sasany amindreo amizay zegny hitandreo fa izy zegny misy mpagnano TikTok karaha de dossier nany refusendreo. Misy mpagnano karaha zay boka rô. De aminao zegny anao tsy mahavozy raha zegny vu que anao zegny olo mianatra droit zegny anao. Hoe ndegnano magistrat zegny anao teteky any tsy haiko hoe après amizay hitandreo fa clovinao koa ny TikTokeuse ai. Clovinao koa créatrice de contenu agnaty réseaux sociaux ko amin'ny fomba karakory antsika andeha i-recruter izy. TikTok tsy ajanoko. Izy tegna passe-temps-nahy fa avaragny raha ohatra magnano entretien d'embauche regny. Aboaka zareo fa za olo matotro. Aboaka anao fa ronao matotro fa tsy hoe de dikazay mara agnatin'ny TikTok zay tsy raha matotro agnatin'izao zay. Matotro. Matotro sasany fa izy zany passe-temps-nahy TikTok de rehefa zareo ohatra tsisy ata regny na ohatra hoe déprime na raha magnano regny de TikTok na. De anao zay tsara nandiniko hoe fa contenu ataonao agnatin'ny TikTok zegny tsy mandroboka tsaiky magnangy mitovy aminao zegny. Za tsara nandiniky zany. Ino zegny basy objectif-ny le contenu-nao amin'ny TikTok any? Voalohany indrindra malôha za tsy de tegna hoe magnisy hoe objectif na raha magnano fa zy plaisir anahy magnano TikTok. De juste za na ndraindraiky za misary lefaka na raha magnano zany agnatiny akao. Fa izy tsy hoe objectif hoe tegna hoe ciblé olo. Ninao zegny tsara hoe ke bon ataoko raha ty zay baka zegny ho tian'ny public za agnatin'ny raha tinao zay tsara nandiniky raha karaha zay. Tamin'ny voalohany aloha za tsy nagnano zany. Fa tafarafara tato nanomboka fontry amizay abonné reo nanomboka maromaro. De igny nefa le raha tianjare igny nanomboka natako fogna fa zay. Dikan'zegny anao zao ty mba azahoanao abonné maro. I raha indreo zao ty hoe genre hoe magnanaova contenu sexy plus que io koa anao fa io fa tsy mafaposer raiko. Za tsy magnano zany. Izy hoe décision na fogna za fogna magnano azy atako magnano tô fa tsy de tegna hoe le avant. Anao zay tsy avy amin'ny fan zay. Izy koa zay faninao kivy aminao ke zay karaha volaniko zay fotony zegny réseaux sociaux io. Amin'ny voalohany
anao zegny anao magnano raha io zegny ho anao zegny fa après amizay zegny vu que anao zay fa maro abonné amizay baka eo de lasa hoe karaha hoe avy hoe anao zegny miava tsy hitanao tsy mety zay raha ataonao zay koa tsy validen'ireo faninao io zay amizay karaha volagno fa tsao zegny anao i raha indreo zegny agnano raha tsy tokony mifagnaraka am'le digniténao zegny ya raha koa tsy mifagnaraka amy segna anao tsy za tsy hagnano zany nao tsy hagnano zay tsy zay natao hoe reo volana zay désabonne izy koa ohatra contre ma dignité zany za fa tsy atako même anao very abonné tsy magnino tsy magnino akoatran'izay basy ino i raha hitanao mampiavaka anao zegny amin'ny olo-dra magnano TikTok koa ino raha tegna hitako mampiavaka za malôha tamin'ny za vo nanombonomboky TikTok io karaha TikTok le karaha le ratsiratsy regny fa tegna hitako tena nampiavaka za le za misy magnano acting mandatsy karaha maso regny sasany de le sora karaha miôvaôva le azoko expression faciale anao mbola 20 ans volagninao fa bon question zay somary personnel fa posé comme anao fa anao taminao ndraiky hoe tsara ke hoe nisy papasosy tany kaiky anao hoe avia ty bénévole tout ça hoe agnano raha karaha ty mbola tsara ny raha karaha zay avy aty anao hoe indesinay magnano voyage tout ça zegny bénévole anao magnano plaisir anay anao raha te volagnizy boka ty zay azoko maro olo mandefa message aminah ka tsy haiko olo maventy aby regny fa za tsy mamaly anao tsy mamaly anao ke anao ndraiky hoe tsy ataoranao tsao anao mbo tatrany incitation amy raha io hoe anao tafidriky tsy magnano zany tsy magnano zegny anao bon za hitanao za ndraiky hoe tsy hoe ke noho ny ino mahatonga za magnontany zay Clovina fa tsika jeune zegny presque maro zay tia vola loso agnatin'ny raha io iaraha tsika mahita raha zay hitanao ndraiky tsy zay avô presque misy maro zegny vidéo mamoa fady ao zegny mipariparity koa hitanao boka zegny de raha karaha zay raha tiako volagniny hoe fa anareo boka zegny magnano TikTok de anareo zay tokony hoe miorienté olo zegny amin'ny lalagna tsara zay fôtony anareo zay maro olo magnaraka azonao ke izy koa zegny akoatran'izay zegny ino zay raha mba azonao ambara zegny surtout zay jeune mora influencer ny vola surtout tsy haiko magnangy raha volagniko tsy haiko magnangy mitovy aminao zegny mba hoe tsy mora influencer ny vola zegny mba hoe iorienté jerinany amin'ny fianaragna zegny hoe tsy haiko na conseil za ndraiky am'zany tsy de misy raha volagniny be fogna mila migarder dignité fogna fa tsy hoe influencer ny vola tsy marigny vola tsara mahasambotra izy io fa izy koa amy raha ratsy azahoagna azy tsy mety na tsisy olo mahita na tsisy olo mahita zay ok basy Clovina de akoatran'izay amizay zegny zany invité-nao tamy plateau-naka teto zay ino zegny raha tagnatin'ny lohanao voalohany zay zany invité-nao hoe nindefy message taminao tagnaty lohako raha volavo satria hoe misy agnano anomboko malaza za zany fa misy agnano interview podcast ok basy bon amaragnatsika izy amizay basy Clovina de ino amizay zegny message nao na afatra anao zegny amin'ny jeune étudiant mitovy aminao de agnatin'ny difficulté sahiragna amin'ny fianaragna zay message naha hoe courage fogna fa tsy maintsy mbola ho tafita fogna amin'ny fianaragna fa za miabandonne zegny fo zegny tsy zegny tsy mila miabandonne zegny bon regninareo koragnan'ny Clovina jiaby zegny regninareo koa zegny avinany par rapport amin'ny fiainagna ny tanora amin'ny université regninareo koa zegny avinany teo par rapport amin'ny fifandraisan'ny réseaux sociaux sy fianaragna jeune à Madagascar eto regninareo koa zegny koragnanany teo zegny mikasiky hoe jeune tia vola roboka ny réseaux sociaux bon anareo magna miavinareo zegny par rapport amin'ny koragnana jiaby nataonay teto fa izy io izy tsy miavogno izy ny kaiko izy navy izy actif be agnatin'ny TikTok ino koragnanao farany zegny nakafa vita Clovina bye